Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan at Jemarie at taga syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kabuteng ko ti asawak. Siyak ti babae asumursurot latan noan niya ti pagayatan ti asawak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Jemarie. Dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Hello, Nanang. Apay ka di? Adda ak iti trabaho. Adda ka di importante nga ibagayo. Kaya't kalaang ako mustaan, anak ko. Mailiw kamin kan ni tatang mukan ka. Umay ka kumamot pumasyar dito balay Nanang, amoy umot asaan nakapalubusan ni Daniel Apumanaw ije balay. Gaputawan aga si kaso ijay. Uray may sala ko mga aldaw mo't anak ko. Kaya't da ka ngamin makita. Sige, Nanang. Padasak man ang tagpakadakin ni Daniel. Barang palubusan na. Sige nga, Rod, anak. Namnamaag tiyo umay mo Urayan da ka. Saan nyo kumaanam namaan, Nanang? Gaputadyak ka mo no palubusan nak ti asawa. Wano saan? Kaya't dananang nga agawid ak Daniel. Uray may salaang kumamat nga aldaw. Dayta ka di man ang tibagam. Apay pay lang nga agawid kay Jay. Adala nga ro din balay mo ditoy. Siya kun ti pamilyam. Isu asyak nga ro ti pamaysam. Asino nga ti agasikaso dito'y balay no pumanaw ka? May salaang mat nga aldaw. Saan mo ka di akabailan ti agluto iti kanam iti may salaang nga aldaw? Saan? Isu asaan ang mabalin a pumanaw ka? Napigsapay mat dagiti dadakkel mo. Saan da pa'y matakasapulan ti tulong mo? No kayat da, isu da ti umay pumasyar dito'y balay. Sana bali madisturbo ti trabaho da ijay. Taayos lang siguro kadakwada. Sige nga, Rod. Padasak nga ibaga nga isu dalangan ti umay pumasyar dito'y balay. Nasaysaya at pa'y. Hello, Tatang. Apay nakaawag ka, anak ko. Anda ka di bagam. Agawid ka ka din. Saan, Tatang? Saan nakapinalubusan ti asawa? Ayunay matayin ta nagpaidam ti asawam. Nalabas mait. Tadakkel na kami nga umay mo pasyaran. Nga maapay adi nakapalubusan. Di na kaya't apumanawak dito'y balay, Tatang. Iso anak ko nana, ada kayo laangan ti umayag pasyar dito'y balay. Ay may mayat sa ngagpayso Tapno makapasyar kami mat kininanang mau. Ibagayon tulat tangarod kininanang, tada kayon ti umayag pasyar, Tatang. Sige nga raw, anak ko. Ag-text kami taw no kaano kami nga umay. O sige nga raw din, Tatang. Kastapay. Bye! Si Kapay lang ti makaam mo dito'y. Nagbakasyon na kiti 1 week. Ni, nagatidog mo ti 1 week a bakasyon mo, like kan? Agawid ak ngamin ijay probinsya mi. Nabayag matan asa anak anagaw-awid. Mailiw akon kadatatang kananang. Imbag man tapalubusan na kati asawam. Apay kitin asaan kat naganak ko mati pasyara. Ni ngamin Daniel, di nakpalubusan nga agawid. Ay, saan mat amabalin kanyak ti kastaa? Aga pa kami kan ni Ben no di nakpalubusan. Nasingpet siguro ati asawam. Saan akas kanyak? Istrikto ti asawak. Ti desisyon na ti masursurot. Ay, sana mabalin kanyak ti kasta. Imbag ka pa Kat kasano nga rod? Gaputa saan nakaapalubusan? Saan ka mo nga agaw-awid na ni Jayan dananang mo? Wen, nabayagan ajak nagawid. Saan ka kadi mailiw kadagiti naganak mo? Kinapudno na, mailiwak mat. Iso nga rod nga iso dalaangan ti paumayak ije balay. Iso da pa'y laang ti agbiyahe? Kapilitan Ay, si damot. Anong sandan Taura isoda, kat mailiw damat laang kano kanya. Manong Abel, apay niya mawag ka? Nagrubuatan dananang dito Mapan mo ida sa bata ni J Terminal. Sige nga rod, Manong. Ibagaklatan ije trabaho ng half day akita. Talaga ka di anas kan adananang pa iti agbiyahe? Pasensya kan, Manong. Talaga adi nakpalubusan ti asawa. Makita mat siguro ti panagayat dananang kan ka.
Ikam kumamat iti importansya. Saan ati pagayatan latan ti asawam ti masursurot. Manong, Jemari, at damat asawak. Ngam saan kong ar-aramiden, tikas iti ar-aramiden ti asawam. Palpalubusak ti asawak, no sumarungkar iti naganak na. pasensya kan amanong. Ngamjak kabalan asalungasingan ti pagayatan ti asawak. Aga pa kami laeng. Ngam saan mat amabalin akas talatan. Agkalintagan kamat Bareng ano agbaliw tumat laeng ti kapanunutan na, manong. Naitulod kayo matan dito'y balay, nanang. Tatang, da kayo latan ti makaam mo dito'y. Ipagpabalay yu latan. Nakaluto akon. Mangan kayong tulatan numabisin kayo. Nasken ngamin asumre ka kun iti trabaho. Tani maladaw akon. Anya? Ay, kasangsangpot milaeng. Ang panawan na kamen. Agi istorya tayo kumapay mo't anak ko. Saan ka kadi mailiw kada kami? Inton sumangputak laangan inton malam, nanang. Pasensya kayon maladaw kaminan. Di ka pa'y lang amin nagpakada asaan ka asumrek ita. Amangan no sa andak apalubusan, tatang. Adda ngamin nagbakasyon na kadwa. Kasta ka day. Malang arod. Urayin da kalatan inton malam. Anak ko, siya ko, ti aginaw itinanganan tayo. Agyaman nga rod, ananang. Hangim saan ka kumapay asumrek iti selidyaw. Agi istorya tayo pa'y kuma. Nabayag nga agpayson ajak nagawawid ijay ayan tayo. Kumusta matan ijay lugar tayo, tatang? Adumitin at nagbaliwan na. Ultimo dagiti ubing nga karuba tayo. Saan munto idan amalasin no makitam ida? Ay, amom kaday anak ko. Nga agasawa itandadelya kan buyet. A batchmate mo. Kat adan anak da. Kasta ka di, nanang. Ay, imbag man. Idinto ta siya. Katjak mo't laag si Kukong. Madanon tulat tamot anak kaw. Jemari, o may kamaturugan. Anya ka matan? Di mo ko nangagpuyat ka. Masapata nga agring inton bigat. Gusto day ta na chismes. Ay, ala, mapan kamaturugan anak ko. Narigat mo't nga agpayso no mapuyatan ka. Alang nga rod, nanang. Tatang, da kayon timaka mo dito eh. Pasensya kayon iti asawa ka. Imbes kumamot ang makiinistorya kada kayo. Ngam saan mat. Tasimrekan iti silid mi kalpasan anangan. Ayos laeng balasang ko. Maawatan mi mo takas deti ugali ti asawam. Agyaman iti isa sarong karyo kanyak, nanang. Tatang, agan anad kayo kuma iti biyahe yo Way nanakaw. Katagyaman kami iti panangitulod mo kada kami dito'y terminal. Awan anyaman na, tatang. Ay, kaanon to nga taman ti panagkikita tayo, anak ko. Barang agbaliw tumat laang ti asawa. Kat palubusan nakton asyak ti mang pasyar kada kayo, nanang. Ikar kararag ko day ta anak ko. Ti panagbaliw ti asawam. Sige nga rudan, nanang. Tatang, lumugan kayon. Saan nyo aliplipatan ti pasalubong ko kini Manong Abel, Way nanakaw. Di ka madanagan. Malangarot talumugan kami iti boss. Napnag kamot nga tan iti Manong Aldaw panagyandag iti dadakkel mo dito'y balay. Wen ngam sa bali lang tamot no siyak ti pumasyar ijay ayan mi. Saan nga rod amabalin? Apay aya nga ipilit mo? Kasanunton no saan to akabailan dananang kantatang ti agbiyahe. Jak tumet ten makita ida. Jak tumet maasikaso ida. Kasta ka di? Adamat ni Manong mo nga, Abel. Anya nga iti serbina nga iso ti asidag kadananang kantatang mo. No di na ida asikasuan. Wen ngam saan laeng mat nga iso ti anak, Daniel. Addamat pagrabangak. Mawatan mat siguro ni Manong mo dayta. Amuna mat nga adda ka iti adayo. Kat iso ti asidag kadakwada. Agyaman nagtadda ka mat laengan. Apay, kailiw na? Siyempre awan mat ngamin kadkaduhak. Kat, kumusta ngay mat ti bakasyon mo?
Siyempre, naragsak, naipapas ko ti iliw ko, kadagiti naganak ko. Oray siya. Oray kaskasano. Naipapas ko matiiliw ko kadagiti dadakkel ko. Kasano ko ma? Iso dati may nagpasyari iya balay. Ay, nasayat nga rod ano kasta. Apa yun? Anya ti mapaspasamakan ka? Maulawak matan. Amang ano anya mo tanday ta? Kasapulan nga agpa-check up ka. Uyugan ako mga agpa-check up, Daniel. Kanayon nga minin ang maulawak. Kasla kakapsutak. Ay, kasla na bambanuga ka kanayon. Uray awan mat inararamid ko. Alang nga rod, kuyugan ka. Amangan mat no aginaw kan. Jak nga rod amo. Ngam kanayon na kasla aglaladot kan agkakapsutak. Alang nga rod, maturog tan. Masapata amapan iti doktor inton bigat. Anemic kamat gayam. Kasano detan? Kasapulam ti inana. Kan kasapulam ti agagas. Isu asumardeng kapay lang iti trabahom. Jak matam mo akas ti gayam man ti sasaada. Narigat no mabaybayan day ta. Ta delikado no kumaro. Jak matan makagaraw dito ibalay. Kasano itan? Siyak pay lang ti mga ramid kadag iti trabahom dito ibalay. Bakit? Kumarkaro mo ti kasasahad mo. Nakakutkutong kan. Kasano, awanak mo't akanayon ang mga sikasukin ka. Gaputanaskin mo't ngagtrabaho ak. Tapno adda pagagas mo. Anya nga tano agawid ka pay langit ya balay yo. Tapno asikaswan da kadatatang kinanang mo. Ha? Palubusan na kun nga agawid. Kapilitan na. Tapno sana kumaro ti sasadam. Ala ang aron. Kaya't kumati agawid. Kaya't ko ama ka din na datatang kananang. Sige. Itulod ka nga rod inton bigat. Una yun ti asawam. Itataad darikrik naam. Di na kamot nga rod maasikaso. Ipaasikaso nakakada kami. Bayamon, Abel. May mayatan no dito'y pailaang agyan ni Gemma Ray. Tapno maasikaso anasayaat. Agtrab-trabaho nga rodya asawa na. Tapno ada pangalaan da iti pagpaagas ni Gemma Ray. Sapay la ko mga rod, taag na kaman ti asawam. Kat palubusan na kanton, nga umay mang pasyar kadananang kantatang. Barang kumaamanong no makaamiriston ti asawa. Bumangon kan anak. Nakaluto ni nanang mo. Inlutuan na ka iti ipalpaluto mabulbulong. Tinagdudumaan natang anasagpawan iti tinuno nga ikan. Agyaman na kada kayo kininanang tatang. Gapo iti panangas asikaso yu kanya. Panagrik na kat ininot nga agsublin ti pigsak. Ay kat nasaya at launay ano kasta. Makitak nga ron kat kasla mo mahimayatin ti bagim. Maragsakan lakit din ni Daniel. No makita na nga ininot ti panagimbag ko. Kaano nga ta nga umay nakamot pasyarain. Imawag idirabi tatang. Umay kano ita. Ay kat nasaya at nga raod. Tapno makita na asaan da ka binaybayan. Maragsakan ak. Tamakitak amayatin ti kasasaad mo dito, Gemma Ray. Agyaman na kada kayo atatang. Nanang, tasan nyo abinaybay ti asawak. Ay, anak me ni Gemma Ray. Saan mi nga rod abaybayan, barok? Kahit kasano nga rod ita tamayatin ti kasasad ti asawam. Isurot mo ka din iti panagawid mo. Saan pa'y tatang? Kaya't ko naan anay ti panagimbag ti asawak. Kaya't may mayat no agyan pa'y dito eh. Sapay la ko Daniel. Tenton agimbaga. Palubusan nakto kumaakanayon nga umay sumarong karkadanan ng kantatang. Pakawanan da ko ma, tatang, nanang. Ken uray si ka, Gemma Ray. No nagbalinak aman naging bubukod. Ti panagkunak amin idi. Kat saan kayo nakasapulan, nanang, tatang. Ngam ita, napanag nakakasapulan kayo unay. Iso aman ipod ita.
Nawayakan ton nga agawid dito'y balayo. Anyaman nga oras akayat mo, Jemary. Agyaman nak, Daniel. Tanaka ameris ka matlaangan. Ala nga rod, taagid asara kon. Mangantayon, taamok amabisin kamot anagbiyahe, Daniel. Tulungan da kayo, nanang. Agidasar tayon, tatalaga mabisina kon. Nala, mapantayo nga rodan, ijay kusina. Ita, naimbaga na kon iti sakit ko. Nagbaliw meten ti asawak, Mr. Lonely. Kadwak pay kit di nakanayon apo masyar, ijay balay, dananang kentatang ko. Saan na ko naparitan, kadagiti kayat ko apapanan. Tuy pagayam mo, Jemary. Agyaman ak pagayam Jemary, iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, uray anya pa iti mapaspasamak, saan tayo kumaliplipatan, dagiti naganak tayo. Saan nagapo tadadakkel tayon, ket ibaga tayo, akabaalan tayon, aditay kasapulan idan. Kasapulan tayo latta, dagiti naganak tayo. Bueno papagayam, ingkay nangaganti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagama nagpailingad iti naga na Jemary, at aga syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Kan computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.